Fanney Lind Thomas. Fanney, þú ert ný liðsmaður Tennis Þórs. Það stór helgi framundan. Þið eru að fara suður yfir Heiðar, spilaði fyrst við Breiðablik og Fossdalskvöldi og svo sunnudagi við Skallagrím. Þetta verður alvöru. Já, þetta verður gaman. Mikið fjör. En ef við áður við komum að því, við hefði náttúrulega að byrja viðtala og segja bara til hamingju með fyrsta leiki, það var bara sterkur sigur á móti Fjölni. Var það auðveldara eða áttu von á? Já, eða svo sem ég átti alveg von á, við myndum taka þér, en við vorum ekki búin að spila það lengi saman þegar að leikurum var, en við höfum eftir að fínpúsa liði miklu betur heldur en í þeim leik. Það býr fjandi mikið í þessu þorsliði í dag. Já, við erum til alls líklegar. Þið ætla að býta frá ykkur í vetur. Já, það er planið. Þannig, Blikar, þær stelpur eru búin að spila tvo leiki. Þær eru, voru að rifja upp hérna áðan. Þær eru búin að unnu Njarðvík og töppu fyrir Skallagrími. Hefurðu eitthvað skoða liði? Hvaða möguleika við eigum á móti þeim? Það verður hörkuleikur, ég veit það. Það með gott lið, Breiðablik. Það ef að mistu Jóhönnu frá því fyrra. Annars held ég að sé bara með mjög svipa lið. Og samanskapi á sunnudaginn, Skallagrímur, þær eru með fantastert lið og þær eru búin að vinna báða leikina sína. Já, þær eru með bara mjög gott lið. Mér skilst á Benna hérna í upphafi Mosa, menn gerir ráð fyrir því að það sé bara stefna sem beinta úr úrslitina. Hjá okkur? Nei, hjá Skallagrími, jú og okkur líka. Já, ég hugsa að það sé stefnan hjá Skallagrími og ég vona að það sé stefnan hjá okkur líka. Þannig að það má eiginlega búast í hörkuleik. Þetta verður hörkurima. Fanney, gangi ykkur vel. Takk.